2025 a dia Lhanjang EYD ho akichepnau ahi e. Kum khat a khatvei kisolhahna. Khatvei kisolhahna hi. Lhanjang nungah tangval ho. Tua hi pasal lang ho akichep peh nu ahin. Anom lheh jeng e. Nom asa thei lheh uvin, chema hi judge ahin. Tukum, kum 2025 kisolhahna nei u ahi e. Ama hi iron ahi, iron. Anom lheh jeng in. Lhanjang EYD ho kichep golnopna hin. Chi alamkai ho hi e, tukum kum kisolhahna hi. Kisolhahna. Kum kisolhahna hi. Ava thei thei na ve uvin lang. Vuli lang in kap diu. Ama hi tunia dia lamkai hin. Kum kisolhahna hi tukum. Nom e, hinkho. Hiche gari hi jat na hi hung ahin. Hiche ahi e, hiche amun. Ama um lou pe la. He. Hiche hi John Lalboi in haisel na kivet in lang, nanga di mong mong ahin. Ama hi Kangnu. Hiche veo sat le mang ahi e. Kum solhahna hi, kum solhahna. Tukum a dia khanglai chairman nu le chairman pa hi. Golang Payang. Ahi e. Khanglai ten tu le tua dia ne mi jouse Payang. Hiche nungah ho kichep lai tah e. Nungah ho kichep lai tah. Ho jong jingkon hitan. Pung 2 a pat a pung 6 chan abung u ahi e, hiche. Khanglai te EYD ho kichepna ahi e. Hiche ahi e, na ve vo. Hiche ahi in. Lhanjang khanglai te phat kichai kichet chet ahi ta. Amani jong hi nungah tu le tua inei ho ahi e, aji nei doh ho chu vangse hitauvin. Hiche nungah le gollhang, tua hi nungah ho kibeh lai tah ahi e. Lhanjang nungah ho kibeh lai tah. Ahi tia ana kibol kha lou. 2025 khanglai te khut le keng kichopalna ahi e hiche. Nom asa thei lheh uve, nom asa thei lheh uve. Akichai kon ahitai. Nunghal jong min ama hi nungah Teresa. Tua hi nungah viral chan bol ding ahi. Lunghal jong um ngap e. Amani hi tuchunga khanglai te chirona amani book ahi e. Songlal lou bia. John Lalboi jong ana kigel in lang. Nang YouTube ma di mo ma kan bol ahi. Ha? Che. Tunia dinga kichaina ahitai, nabonchau uvin khanglai te mangpha uvin lang, khovei jong le iche kit diu ahi e.